Muaj coob coob tus niam tsev tseem tsis tau paub txog hais tias tsev me nyuam poob qis zoo li cas. Qhov lawv tsis paub ntawd vim hais tias tsev me nyuam poob qis yog ib yam mob uas ntsiag to. Yog koj tsis kawm paub soj ntsuam koj tus kheej zoo zoo ces koj yeej tsis paub txog hais tias koj tsev me nyuam poob qis los mus lawm. Yog li ntawd kuv ua daim video ntawm no lawm qhia ib qho kev kawm paub rau cov niam tsev uas tseem tsis tau paub txog tsev me nyuam poob qis. Thaum koj lub tsev me nyuam pib poob qis los mus lawm koj yuav ntsib tsib yam xwm txheej ntawm no. Yam thib ib yog koj lub cev nws pib qhuav, koj pib dhuav nrog koj tus txij nkawm pw ua ke. Yam thib ob yog koj muaj qhov dim dim zis koj npo tsis tshua tau zis, thaum twg koj dim zis koj xav tso kiag thaum ntawd. Yam thib peb koj yuav hnov mob mob koj lub plab mog tsev tsawv tshwm rau nram koj lub duav. Yam thib plaub koj yuav pom nws muaj ib qho hnyuv ntxob ntxob tawm los ntawm koj chaw mos. Yam thib tsib koj yuav hnov koj tus kheej sab sab thiab koj tsis muaj feeling zoo. Yog koj ntsib cov teeb meem li qhov kuv hais los no ces yog koj lub tsev me nyuam nws pib poob qis los mus lawm na. Yog li ntawd koj yuav tsum kub siab kho tsis txhob cia nws poob los loj loj. Thaum nws poob los loj loj lawm thaum ntawd nws yuav khawb nyuaj tshaj plaws li. Yog koj mus nrog tawm no ces lawv yuav muab txiav tawm pov tseg lawm xwb. Thiab yog koj tseem nyob rau lub caij uas muaj tau me nyuam, yog koj muab txiav tawm lawm no ces koj yuav tsis muaj me nyuam ntxiv lawm na, thiab ib qho tseem yuav ua rau yus mob laug thiab. Yog tias koj zoo li no txhob ua siab deb los siv tus kua tshuaj zoo ntawm no na, tus kua tshuaj zoo ntawm no nws pab tau zoo kawg nkaus li os. Muaj coob coob tus niam tsev uas ntsib qhov teeb meem ntawm no lawm los haus tus tshuaj ntawm no ces kuj pab tau rau lawv zoo lawm na. Tshuaj zoo tsev me nyuam poob qis coj los haus tag kuv kuj zoo lawm, kuv ua pab tshuaj thiab ua koj cov tshuaj tshuaj thiab na, koj cov tshuaj ntawd zoo tiag tiag li na, kuv coj los haus tag thaum kuv muab haus tag tsis ntev twb haus tsis tau tag ces nim no kuv haus tag 11 hnab ntawd xwb ces tshuav cuaj hnab ces ua cas dhau qhov ntawd los ces kuv lub plab kuv lub tsev me nyuam ntawd zoo lawm na. No kuv mam ntseeg tau tias no yeej zoo tiag tiag li qhov nej hais, nej cov tshuaj yeej zoo tiag li. Kuv ua nej tsaug thiab ua nej cov tshuaj tsaug thiab ua nej sawv daws tsaug tias nej cov tshuaj no yeej zoo tiag tiag li os. Tias koj ntsib teeb meem li no thiab txhob ua siab deb hu rau kuv mam li xa rau koj.